Sound check. Sound check. Sound check.
Maiyo. Taka. Pwede. Ay, dai pa man. Atabunan pa man. Iyo. Sige po. Mm-mm.
pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo. Sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laogan Santa Misa, mantinerod tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos, mabalos po. Malod na po ang gabo sa pagpinibi kang orasyo imperata. Sa ngaran ka na maasin kan agasin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin na utob an sa imong kabutan, na tamanan ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalang gibo, asin ngunyan, namamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pa ang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kaming minahagad nin kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na maasin kan akisin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa liwat Diyos maray na hapon mga tugang ngunyan po, ikawalong Domingo sa ordinaryong panahon. Isabay man po niya to sa satong pagpamibi ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving for passing the Licensure Board Exam of Engineering offered by Recaccio family. Thanksgiving man Cancelesio family for passing the board exam. Dulot ni Maris Montemar and Kenneth Denuyo. Thanksgiving man kan Logroño Batalier family ni Cel Santillan. Mga special na intensyon to pass the civil service exam dulot ni Jen Lee Cantillo, special man nakahagadan ni Norma Lozano. For healing dulot kan sarong anonymous. For healing dulot man kan sarong anonymous. Para sa kapahingaloan kan makalag. Para kay Salvacion and Rodolfo, Virgilio and Florentina, dulot kan Balde and Perez family, para kay Generome Jr. Andea, hali kay Elizabeth Mendez, para sa kalag ni Mike, hali kay Gian, All Souls, Aida, hali kay Emma Salcedo and family, para kay Jesus, hali kay Jessa Lique and family, para sa gabos na kalag, dulot ni Cel Santillan.
Diyos maray na hapon mga tugang ngunyan po, ikawalong Domingo sa ordinaryong panahon, matindog na po ang gabos as isarabay niya tong awiton na anawit sa pagpuon. Sa kagurangan, ang banwan sa iyo, dinipon ngunyan. Umawon, asin, sambahon, ang Diyos, amang langit na. Umawon, awitan, ang kagurangan, kabus na banwan. Irokya sa bilog na kinabon, ang Diyos na kalalang, ang Diyos na kalalang. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, hasinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Padagusan sa tuyang pagdulot nin mga pamibi para kay Pope Francis. Today is the 17th day of his confinement in the hospital. Ipamibi ta na paumayan siya kan mahal na Dios, makapagpadagos sa iyang ministeryo. Ang mga babasahon ta po ngunyan nagtataram sa tuya na ang sukol kan karakter kan tawo, yaon sa iyang pagtaram. Ang tataramon nakaugat sa puso. Puunan tangunyan ang pagsiyasat kan puso, hilingon ang mga nakakaubos kan sa tuyang atensyon asin panahon, hilingon na ang kagurangnan iyo ang modelo kan marhay na pagkatawo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangaji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipanibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at kaninungan, sa mga taong marahayan noon. Ginoo maumi ka, inurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamurawan mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kang dakulang mong kahurawayan. Kagurang na Diyos natin langit nun, kasamang makakamang, kagurang na
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, magtugot ka, na anlakaw kan kinaban, husayon para sa mo, kan sa imong matuninong na pamamahala, asinan sa imong simbahan, mag-ugma, huli kan sa imong matiwasay na kaludukan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An kadunungan tabang sa to sa pagsabot kan mga manlain-lain na pangyayari sa satong buhay. An paghurop-hurop tabang sa pagsabot, asin pagpararom kan pagsunod sa dalan kan Diyos. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. An itinataram nin sarong tao, nagpapahayag kan sa iyang mga sala, nakakaarog iyan sa sarong saraan na minasara kan ati. An pag-isip nin sarong tao, nagpapahiling kan sa iyang ugali, siring na an horno, nagpapahiling kan anuman na barana kan kuron, asin nilalaog dyan. Mamibidbid mo kung paano itinataman kan sarong kahoy, huli kan mga bunga kaiyan. Asin maaraman mo ang namamatayan nin sarong tao, huli sa iyang itinataram. Dai mo pag umawan ng si isay man, bago mo siya madangog na nagtaram. Siya ang tunay na pagbalo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Marahay ang magpasalamat sa imo kagurangnan, ang pag-awit nin mga pag-omaw sa imo ngaran, o kahorhalang kawing Diyos, ang pagbalangibog kandanay mong pagkamuot sa pagkaaga, asinan sa imong pagkamaimbod, pagkabanggi. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Siring sinda sa mga kahoy na itinanom sa harong nin kagurangnan, nagtatalubo sinda sa mga patyo nin satong Diyos. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. Danay na mabunga, maski gurang na, danay na makusog, danay na berde. Nagpapahiling ini na ang kagurangnan matanos, na mayo nin karatan sa sakong parasurok. Kagurangnan, marahay ang magpasalamat sa imo. An kapangganahan ni Kristo, minapagirumdum sa to, kan sa tong pagiging dayupot sa Diyos, magsarig manlugod kita sa iya, asing maging masinunod-sunod sa iyang kabutan, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kun an malalapaon, masanglian na kan bakong malalapaon, asin kun an magagadanon, masanglian kan bakong magagadanon, mauutob ang kasuratan na nagsasabi, nadaog na ang kagadanan, lubos na ang kapangganahan. O kagadanan, hain ang kapangganahan mo, o kagadanan, hain an sa imong kapangyarihan sa pagkulog? An kapangyarihan kang kagadanan sa pagkulog, iyo an kasaklan. Asinan kapangyarihan kang kasaklan, iyo an katugunan. Alagad, salamat sa Diyos na iyo ang nagtatao sa to ning kapangganahan huli ki Jesucristo na satong kagurangnan. Kaya ngani, namumutan kong mga tugang, maging pusog kamo saka masarig. Magdanay kamong mahigos sa trabaho nindo para sa kagurangnan. Hulita, aram nindo na bakong sayang an anuman na paglingkod nindo sa kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susugki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipan sinda ni Jesus kan parabolang ini. An sarong tawong buta, day pwedeng magkabit sa kapwa buta. Dahil pareho sindang mahuhulog sa kalot. Mayong disipulo na mas madunong kisa sa iyang maestro. Alagad kung tapos na siyang matukduan, makakaarog siya sa iyang maestro. Ta daw tanahihiling mo an kasadit na ati sa matakan sa imong tugang, alagad day mo nahihiling ang dakulang ati sa sadiri mong mga mata. Paanong masasabi mo sa imong tugang, tugang ko, halion ko daw an ati sa mata mo. Kung dai mo man nga ni nahihiling ang dakulang ati sa sadiri mong mata, para sa ginsagin. Hali ang na ang dakulang ati sa mata mo, tanganing makahiling ka nin marhay, dangan pwede mo nang mahali ang sadit na ati sa mata kan sa imong tugang. An marhay na kahoy, da imabunga nin maraot. An maraot na kahoy, da imabunga nin marhay. An lambang kahoy, namimidbid sa bunga. Huli ta daing nagbubunga nin bayawas an limonsito o nin ubas an labnig. An marhay na tawo, marhay man an gibo, huli ta pano nin nasasaray na karahayan sa puso niya. An maraot na tawo, maraot man ang gibo, dahil pano nin nasasaray na karatan an puso niya. Huli ta sa kapanoan nin puso, nagtataram an nguso. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. igwa po ba kamong midbid na tawo na mahilig magtaonin advice, pero siya mismo dai nagsasabuhay kan sa diri niyang advice? Halimbawa, sasabihan ka kan tawong ini, maging pasensyoso ka, be patient. Pero siya man ngani, pirming mainiton an payo. O kung minsan, sasabihan ka niya, maging mabuot ka daw. Pero siya man ngani, harsh, makataram, critical sa ibang tao. Nakasmile na po kamo, garo igwa na po kamong naiisip na tao. Pero bago ta po ma-judge ang tawong iyan, before we go on judging others, bago ta ikauyam, magayon i-check mo na tabi ang sadiri. Baka arog man kita kaini, tibaad kita man mismo, dai nagsasabuhay kan sadiri tang tataramon. Dear friends, in today's gospel, malinaw po ang tinutukdo sa tuya kan sa tuyang maestro. He is teaching us that what we say reveals who we are. Can we say that together? What we say reveals who we are. Namimidbidan daan sarong tawo sa paagi kan sa iyang tataramon. Kaya nga pag may umaakyat ng ligaw, ayaw ng magulang ng picture at kwento lang. Darahadig di ang lalaking iyan. Kaipuhan madangog ni siyang magtaram. Nasusukol ang tawo sa tataramon. Asinta nga ni pong tabangan kitang masabutan ini, tulong imagery, tulong imahen, ang ginagamit para sa tuya ni Jesus. Enot, naghapot si Jesus, sabi niya, can the blind lead the blind? Imagine, igwa pong duwang tawo, parehas daing nakakahiling, daing nakakamaan, naglalakaw sinda, guiding each other. Garo, this is a disaster waiting to happen. Tibaad masingkog ang duwang ini sa kunsain, o mahulog sa kalot, o mabanggaan nin auto, taparehas sindang daing nakakahiling. Bud sabihon po kaining hapot ni Jesus, kung daita akuon ang sadiritang kakulangan o kakundian, daita man matatabangan ang ibang tao. Kaya,
tabangan mo ngunaan sa diri mo, dangan ka magtabang sa iba. Pero kadaklan na beses, we do the opposite. Ano po? Nainot na nguna ang pag-judge sa kapwa, nainot na nguna ang pagtuyaw sa iba, bago hiniling ang sa diri. Kaya sa ikaduwang imagery kan kagurangnan, iyo po ang tinutukdo niya. Igwada ang sarong tawo na tinatabangan ang sarok pang tawo na haleon an ati sa iyang mata. Sa original po kaining pakasurat, in its original Greek, in fact, Jesus was saying a joke. Dahil an image po kaini, igwang sarong tawong nag-ahali nin ati sa mata kan sarok pang tawo, pero ining sarong tawo may dakulang tabla sa mata niya. This is a Semitic hyperbole. Naghihiling kan ati sa mata kan iba, siya man ngani may dakulang tabla sa sadiring mata. Iyo po ini ang problema sa mga tao. Madalion kitang makahiling kan sala kan iba, pero nagbubulag-bulagan po kita sa sadiritang mga pagkukulang asin kakundian. Sabi ninda, mas pasil da ang magturo kan muro sa ibang tao kisa magduman sa atubang kan salming hilingon an sadiri. May apod po kita digdi, an apod ta dyan, ipokrito. Mapagkunwari, pakitang tao. Arog po kaiyan ang orihinal na tataramon na ginamit ni Jesus. For context, ang tataramon pong hypocrite, halik po yan sa Greek word na hypocrites. Buot sabihon po kaiyan sa rong stage actor kaitong panahon kan ancient Greece. Ang hypocrites po, nagsusuulog sindanin mga maskara when they present on stage. Dahil kaito po, aram nindo, wara pa man microphone, asin kun mahiwas ang teatro and open air, tanganing mahiling ang aktor sa harayo, nagsusuulog nin maskara, iba-ibang facial expressions, pwedeng magmaskara nin pambabae, takaidto, wara man pong actress. Only males are allowed to act. Kaya pag sinabi pong hypocrites ang sarong tawo, we mean to say an actor wearing masks. Kita man po, nagiging hypocrites kung nagsasagin-sagin kitang marhay na tawo, mantang pigpapasipara ta po ang sadiritang kakundian. Now, Jesus is not telling us na daina sa nakita magtabang sa ibang tao, taparehas palan kitang ipokrito. Bako kung arog ka iyan, imbes, an muyang sabihon kan kagurangnan, iyo na inuton ngo na an sadiri, at tubangon ngo na an sadiring kakulangan, bago tatabangan na husayon an ibang tao. Sabi sa filosofiya, we cannot give what we do not have. Paano mo ikakatao ang sarong bagay na ika mismo mayo? Asinan ikatulo pong imahen na ginamit ni Jesus, iyo an imahen nin mga kahoy saka mga bunga. Yaon man ini sa first reading. Sabi, a good tree produces a good fruit. A bad tree, of course, produces bad fruit. Simple. But sabihon kan kagurangnan, kung ang nagluluwas sa nguso, arog ka ini, hali iyan sa puso niya. Ang sa tuya pong choice of words, ang tono kan pagtaram, kung paano kita magtaram, hali yan digdi sa laog. According to studies in neurosciences, kung puro pirmida po kitang nagtataram nin maraot, halimbawa, reklamador, chismoso, malibakon, pinapatuod ta po kaiyan ang sa tuyang brain. Our brains are wired for negativity. Kaya pirmi na sa nakitang negative. Igwa pong apod sa tuya, pag-arog kita kaiyan, negastar. Dahil pirmi ka na sa nang nega, pirming bad trip, pirming anggot, mayo ka ng ibang nahiling sa palibot mo, kundi ang sala kan mga tao. Pero sabi po kan parehas na pag-adal in the same studies, ang tao da ang pirming nagpapasalamat, siring kan sinabi kan Salmo, it is good to give you thanks, Lord. Whenever we give thanks, kung positive ang minaluwas sa nguso,
Nagiging makusog man po kita sa buhay, sa paghampang nin mga problema, napapano kita nin paglaom sa ibang tao. We look at people as able to change, able to grow. Kaya ini pong tinutukdo sa tuya, kan kagurangnan, is not just spiritually true. It is also biologically true. From the fullness of the heart, the mouth speaks. Kung ano daan nakakapano kan puso, maluwas man sa nguso. Kaya kung puro po kalaswaan, puro panghuhusga, puro dagit ang laog kan puso, maluwas iyan sa nguso mo. Nabibisto kita base sa satuyang pagtaram. Our character is measured by how we speak. Kaya igwa po akong assignment para sa tuya gabos. Tamang-tama, ngunyan pong maabot na Miyerkules is Ash Wednesday. We are opening the season of Lent, Kwaresma, panahon nin pagbakli, pagbabagong buhay. Assignment. Ngunyan pong simana, i-observe ang tataramon na minaluwas sa nguso mo. Pakibilang po kung makakapirang muda ka sa sarong aldaw. Pirang libak, pirang chismis ang sinabayan. Pakibaldisan po. Bakusa na yan, pakibilang man po ang kung nagkapirang beses kang nagpasalamat, how many times did you say thank you? Ano daw, tatao pa man ang nguso kong mag-ako nin sala and say sorry? Pakibilang po kung nakapirang sorry ka. Ano daw, tatao pa man akong mag-I love you, mag-apresyar kan ibang tao. Dangan, sa pagtapos po kan simana, iyo ini an evaluation question. Day po ako ma-check, kamo po ni Lord ang ma-check ka iyan. Base po sa mga tataramon na nabilang mo, base sa mga nagluwas sa nguso mo, anong klasing tao ka? Based on what words come out of my heart, can I call myself a good Christian? Or at least a good person? Sa social media po, usong-usong ngunyan ang inaapod na cancel culture. Aram ini kan mga millennial pababa. Ang mga netizen po, madalion magpasupog nin kapwa pag nakakagibo nin sala. Halimbawa, ang mga artista, mga endorser, mga influential na tao, pag nakagibo nin sala, canceled na sinda. Dahil mi na ikasusuportaran, dahil mi nababakalon ang produktong pigi-endorso mo, mayo ka ng pagkakataon na magbago. Ikakahon mi na ika, iyo na ika iyan, canceled ka na. Day na po kita magsabay sa siring na kultura. An marhay na Katoliko, pirming hinihiling ang kapwa na may kakayahan na magtalubo, na makahawas sa pagkahulog. Sabi kan kagurangnan, bago kita manghusga kan iba, husgaran ngo na ang sadiri. Asin kung gusto ta pong maging marhay ang satuyang pagtaram, sain kita mapuon? Tigdi, sa ugat, sa puso. Kaya, tip number 1, pirming siyasaton, i-examine ang puso, bago maghiling kan pagkukulang kan kapwa. Self-awareness and humility can go a long, long way. Tip number 2, tuyuhon talugod na panoon ang satuyang puso nin mga marhay na bagay. Kung inipalan ang paghahalian kan itataram ko, papanoon ko ini nin marhay. Magpangadji. Iwasan ang mga tawong bad influence. Likayan ang mga aktibidad na nagdadara sa imo sa karatan. Sabi sa second reading, maghinguwa sa paggibo nin marhay sa kapwa. And tip number 3, maging maingat sa pagtaram. Speak words of blessing, be kind, be gentle to others. Your speech is a gift. Gamiton ang tataramon sa marhay. Sabi kan pilosopo na si Socrates, bago magtaram, tulong hapot ang ihahapot ngo na sa sadiri. 1,
Is it true? Kung bako man totoo, dai na pagsabiha. 2, is it good? Kung bako man namarhay, dai mo na ipagtaram. And 3, is it useful? Kung mayo man pakinaban, kung daing data, natatakaipuhan pang itaram. Is it true? Is it good? Is it useful? Kung iyo, by all means, say it. Dear friends, what we say reveals who we are. Kung gusto tapong maging mga tunay na parasunod ni Kristo, lugod mahiling iyan sa satuyang pagtaram. Tataramon na mamumokton, tataramon na totoo, tataramon na mahihirakon sa kapwa. Giraray, mapuon po iyan gabos, digdi sa puso. Tindog po kita, simbaguntaan tataramon ng Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dahil hinihiling, asin sa sarong kagurangnan sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iyo ng kaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, sinhuli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahedean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kaguranganan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalan. Asin naghalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulog kita sa mahal na Diyos na iyong nagpapano kan sa tong puso nin mga bagay na marhay. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, warasan kan Diyos nin dunong asin kusog buot, para sa pagiya asin pamahala sa simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanood kitang magamit kan balaog nin pagtaram, sa pag-umaw asin pagpasalamat sa Diyos, asin sa pagranga asin pagkusog buot sa satuyang kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mamidbidan niya to ang satuyang mga pagkukulang, asin pag-iwas sa paghukom sa kapwa, sa saindang mga kakulapusan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagihelang, mga biyadi, asin mga nagmumundo, magkamit kan Diyos no na kaumayan, kusog asin paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang magadan niyatong kadugo asin katuod, magkamit kan kaugmahan asin katuninongan sa langit no nakahadean, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom, rumdumuntaan sa tong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji, urog na ang mga tawong nakulugan kan sa tuyang tataramon, asinan mga tawong nakakulugman sa to dahil kan sa indang pagtaram.
Kagurangnan, salamat sa biyaya kan samuyang pagtaram, magamit milugod ini sa pag-umaw sa imo, asin sa paghiras nin karahayan sa kapwa, inihinahagad mi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na nagtatao kan mga idudulot mi sa imong ngaran, asin nagririmpos kan mga idinulot, huli kan kaludukan kan sa mong paglingkod. Namimibi kami sa imong pagkaherak, na an iwinaras mong ginikanan nin merito, itugot mong magtao sa mo nin premyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga aki na harayong isiniblag kan krimen nin kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbid na simbahan, hawak ni Kristo, templo kan Espiritu. Kaya kaiba kan koros nin angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Ano
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kaan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, ta iniyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco. Kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos ng mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa muyang patron, gabos na santos, nakaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Magayon ang mga tataramon ni Jesus. Gamiton taan sa iyang tataramon sa pagpamibi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. hali sa karahayan kan sa tuyang puso, magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Uya si Yesu Kristo, ang nagpapano kan sa tuyang puso nin gabos na marhay, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay na naikasaguran, ikaw tinapay na patay, pinahak para sa mugabos, ikaw harap na pagharap na paginaw sa mugabos, inumuni
maluhod po para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo sa imong aki, sa Yesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong, an sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalap, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa saimo sa moyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po kita. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan nakakaligtas na atang, nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak. Tanganing huli ka ining sakramento na pinakakan mo sa muya ngunyan, kaugayeng gibuha kaming makihiras sa buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Matukaw po para sa mga announcement. Magkakigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang parokya. Anati po niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-aabot po sa 32,690 pesos asin 50 centavos. Anambag niya to sa siring na oras nin misa. Nag-abot po sa 4,316 pesos. An ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 10,377 pesos asin 80 centavos. Para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri. Sa maabot na Marso 3 sa kod 5, aldaw nin Lunes sa kod Miyerkules, nagkakigwo po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Pakisurot na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang makalag na buot niyatong giromdomon. Sa Marso 5, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o as Wednesday. Iniimbitaran po ang gabos na mag-atindir kan mga misa sa mga oras na 6:45 pagkaaga, 12:15 sa udto, asin 5:30 sa pagkahapon. Siringman, available naman po ang 2025 calendar sa opisina. Ikatulong tawag para po sa 5 tugang po niyato na ordinahan. Enot, iyo po si Reverendo Mark Austin Belardo Tuason, Kankwasay Parish of St. John, the 23rd, Kanbatang, Ligao City. Siya po oordinahan bilang padi sa Marso 25 sa St. Stephen Proto-Martyr, Ligao City. May 4 man po na seminarista na oordinahan bilang diakono sa April 17 dyan po sa Albay Cathedral sa Christmas. Si Seminarian John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Piduran Albay. Si Seminarian Jomar Calbanyas, kan Pantaw Libon Albay. Si Seminarian Mark Joseph Abinal Calbelo, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong Pulangi Albay. Asin si Seminarian Hill Lola Odiver Jr., kan Our Lady of Assumption Parish, Ginubatan Albay. Kung midbid po nindo ang 5 ini, asin may aram po kamong makakaulang sa ordinasyon ninda, day po magdawa-dawa na ipaisi sa opisina kan sa tong parokya. Mauot mo man po pasalamatan ang mga donate ka nakaaging simana, mga anonymous, nagtaoning 15,000, 6,000, 1,400, 1,700, 500, 300. GCash, 13,864 pesos and 72 centavos. MGN, 1,000 pesos. Diyos mabalas po.
Salamat man po sa Indo Gabos sa aktibong pagpartisipar nindo sa satuyang liturhiya. Salamat sa mga lingkod simbahan, pati po sa tong online community. Hirilingan po kita sa Miyerkules, Ash Wednesday, ang pagpabugtak nin Abo sa Lambang Misa. We have 3 masses here at St. Jude, 6:45 in the morning, 12:15 at noon, and 5:30 in the afternoon. Sa otro pagbalikta sa masunod na Domingo is the first Sunday of Lent. Day po paglingawan an assignment. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa lakaw, maghiras nin karahayan sa kapwa. Salamat sa Diyos.